Hiki fononga kāinga, fononga ʻo e kāinga. Kāinga, Wembley, Aston Villa. Aston Villa 8. Teuteu ʻetau miniti. Ko kitaua ē ko e fīkita ʻe fua, mai ki ai ʻa e folofola ʻa e ʻOtua. Ka ko eni ʻo takaina mai ē, ta maʻu ha tauhi ʻo fakahē. Ko kitaua ē ko e fīkita ʻe fua, mai ki ai ʻa e folofola ʻa e ʻOtua. Ka ko eni ʻo takaina mai ē, ta maʻu ha tauhi ʻo fakahē. Mālō Sīsū, ʻetau fononga ʻi māmani. Ko e toafa ʻo e mamahi, siofi muʻa ki he kolosi ʻo Sīsū Kalaisi. Ko ia pē ne paki ʻetau fononga. ʻUluaki e hiva, Mita Lōloa, hiva lotu ko e Tau Hōkua. ʻE Sihova ʻaloʻofa, ko koe pē ko e ʻOtua, talu mei muʻa pea ki taʻengata. hono vakai ʻi he langi mo māmani. ʻI hono kākā fakakua meʻa kotoa pē, hā mai mo taʻehāmai. ʻI he ʻaloʻofa lahi kuo fai ʻe he ʻAlo. Feilaulau lahi, feilaulau māʻoniʻoni. Ko ʻatā ke lea ʻa e faʻahinga kotoa pē ʻi he huhuʻi kuo ke fai mo e fakamolemole ʻi he fakatonuhia ʻi he tui. Mau fakafetaʻi mālō mau kolo. ʻOku mau fakafetaʻi he Laumālie Māʻoniʻoni. Ne nofoʻia kimautolu ʻo fai homau liliu. Pea mo hono hākeakiʻi. Mo e ʻuluaki ʻemau moʻui mo liliuʻi kimautolu. Fakatatau ki he finangalo ʻo e ʻOtua. Ko homau fakatupu foʻou ko e ʻAfiona. Mālō ʻaupito ʻemau aʻusia ʻa e ʻuluaki Sāpate. Ko e Sāpate fakakoloa kiate kimautolu. Naʻa ke hanga ʻo fakamāʻopoʻopo e taʻu kuo siʻi tuʻa. Pea ʻalu mo ia homau vaivai. Ke fokotuʻu maʻamautolu ha ʻuluaki ʻaho ʻo e Sāpate maʻa e taʻu ko eni. ʻI he fokotuʻu ʻa e Pāsova, he nau vete mei he pōpula ʻo ʻIsipite. Pea fakataha mo ia ʻa e ʻohomohe ʻa e ʻEiki. ʻI he pongipongi, ko homau hākeakiʻi he pōpula ki he angahala mo mate. Ka mau taumuʻa atu he moʻui ʻoku taʻengata. Ke ʻa e ʻAfiona, ʻa e fakafetaʻi mo e fakamālō. Ko e fiefia ʻo e ngaahi ʻaho ko eni, mālō ʻaupito ʻa e feitaulalo ʻa e ʻOtua. ʻI he fale homau hau kae fēfē. Ko ia kuo ne ʻuni pe pului ʻa e Tonga kotoa pē. Ke fai manavaʻofa mo e fuakava naʻe fai hono tukupā. ʻA e hoʻofili ʻa ʻIsileli kuo ne fili ʻa e ʻAfiona. Ke ʻOtua mo Tonga ko ia homau tofiʻa. Mau hakahaka he langi kuo tau, pea ko e langi kuo tuʻu, mālō ʻa e ʻOtua. ʻO tapa mai ka mau lave ai he pongipongi. ʻA e hale ʻo e Tama Pilinisi Kalauni. ʻE ʻUlukālala Tupoutoʻa, pea pehē ki he Taʻahine Pilinisesi Kalauni. ʻA e ʻofa ʻa e ʻOtua, ko Sinaitakala. Ko e kahaʻu ʻo Tonga, mālō muʻa e kiʻi fakalaumālie ʻo Pilinisi Tāufaʻāhau Manumataʻo. ʻOfa ʻa e ʻEiki, ko e totongi hoʻo fai manavaʻofa ʻe holoaki ia. ʻE taʻataʻa ko e ʻofa ʻa e ʻOtua ʻi he ngaahi nofoʻa fakaʻeiʻeiki. Pea ʻoku mau kei maʻu ʻa e māfana ʻoku mau lave ai he kainanga ʻo e fonua. ʻE mālō ʻaupito ʻoku mau ʻosi ʻe ʻi Fuilupe. ʻE mai siʻi taʻahine Tauhi. Mālō ʻa e kavenga ʻa e fatongia mahuʻinga. Mo e ʻi he tāpuaki mei he ʻAfiona. Mālō, mālō pē ʻa Hamatau kae ʻumaʻā kātoa. Kei fakalaumālie e tangataʻeiki palesiteni mālōlō. Ko e lotu muʻa ʻa e ʻEiki, fiefia pē fakafetaʻi. ʻA e siʻi kaungāngāue ʻo e pongipongi ni, tufa nofo vāhea. ʻA e vahefonua koeʻuhi ko e mahuʻinga ʻa e ngaahi ʻaho. Ko e ʻuluaki Sāpate. Mālō pē ʻa Sanitila, ʻumaʻā Pahu, mālō pē Tēvita. ʻE kau vāhenga, mālō, mālō siʻi kau faifekau. ʻE vahefonua ʻoku mau ʻi heni. Pea pehē ki he talēkita, kau ʻinisipēkita, ʻo he fale kau sētuata. Ko siʻi kau fineʻeiki ʻo e lotu, kae ʻumaʻā siʻi kau fineʻeiki nofo toka vaivai. Mālō hoʻo foaki, fai fakamoʻui, hā mai he taʻu kuo siʻi tuʻa. Ko e tama, ʻe lelei, ʻe taʻu foʻou. ʻE mālō, mālō siʻi ngaahi hoa kau faifekau, ʻe siʻi kau faifekau ʻo e ngaahi kolo. ʻE kau sētuata, kau hiva, kae ʻumaʻā siʻi ngaahi siasi ʻoku mau lotu. ʻE fakatupulekina pea fakautuutu ʻa e ngāue ʻo e ʻaho ni. ʻE fetokoni mai ki he kau ngāue mo. ʻOku laumālie pē ʻa e houʻeiki nōpele, kae ʻumaʻā e ki fonua, pea pehē ki he tama palēmia, mo e puleʻanga, mālō ʻa e ʻOtua, mālō ʻaupito ʻoku mālō pē kau taki lotu, ʻoku mālie pē ʻa e tangataʻeiki palesiteni, ʻUlufau e ngāue, ne mau toki sītuʻa mei ai, mālō ʻo foaki, mālō ʻo tataki, foaki maama, mālō, mamata ngāue kau masiva, mālō ʻo faʻa e ʻOtua, ko hono mahuʻinga ʻe ʻalu kae ʻikai ke lava ke mau toe tānaki. Pea mālō ʻaupito, mālō pē ʻa e talēkita pule, sekelitali lahi pule ʻo Tonga ʻEiki. Kae ʻumaʻā kau pule ʻo e ngaahi vahefonua, mo e fatongia tatau ʻo e houa. Mau tuku atu e ngāue kiate koe Laumālie Māʻoniʻoni. Fakamolemole, mau falala ki ho palōmesi mo e talaʻofa. Lele atu kimoutolu ʻo e ngataʻanga ʻo māmani. Pehē ʻa mautolu, mautolu hahake. ʻOua naʻa tuʻunia, he ko e pē. Mamata pē Tonga ki he ngāue ʻa e ʻAfiona. Ko e toenga e ngāue, tau ngāue pē. ʻIa Kalaisi Sīsū ko e ʻAlo ko homau Fakamoʻui. Ko e ʻuluaki lēsoni, ko ia mei he vahe 2 e tohi ʻa Mōsese, ʻEkisoto. Pea ko e 12 e vahe, ʻo aʻu ki he vahe 15. Ke u lau pē mei he ʻuluaki veesi ki he 7. Pea ko e ʻuluaki lēsoni. ʻEkisoto 12 vahe ʻuluaki ki hono 7. ʻA ia ko e folofola. Pea naʻe folofola ʻa Sihova kia Mōsese mo ʻĒlone ʻi he fonua ko ʻIsipite ʻo pehē, Ko e māhina ni. ʻE ʻiate kimoutolu ko e kamataʻanga ʻo e ngaahi māhina. ʻE ʻiate kimoutolu ia ko e ʻuluaki māhina ʻi he taʻu. Mo lea ki he kakai fakataha kotoa pē ʻo ʻIsileli ʻo pehē, ʻI hono 10 ʻo e ʻaho ʻo e māhina ni, te nau toʻo kiate kinautolu takitaha ʻe he tangata ha lami. Fakatatau ki he fale ʻo e ngaahi tamai, ko e lami ki he fale. Pea kapau ʻoku tokosiʻi ʻa e kau nofoʻanga ki he lami, toʻo ʻe ia mo hono kaungāʻapi ʻoku na fale vāofi fakatatau ki hono lau ʻo e kakai. Ko e tangata kotoa pē ʻe kau ia fakatatau mo ʻene kai ʻi hoʻomou lau ki he lami. ʻE haohaoa hoʻomou lami, taʻe hano hele. Ko e manu tangata ʻi hono ʻuluaki taʻu, te mou toʻo ia mei he fanga sipi, pe mei he fanga kosi. Te mou kalikali paki ʻaki ia ʻo aʻu ki hono 14 ʻo e ʻaho. Pea tāmateʻi ia ʻe he fakataha kotoa pē ʻa e fānau ʻa ʻIsileli ʻi he kakapoʻuli. Pea te nau ʻave hono toto ʻo vali ʻaki ʻa e pou ʻe ua, mo e ʻakau fakalava ʻi he ʻulumatapā ʻo e ngaahi fale ʻoku nau kai ai ia. Ko e tau mau meʻa. ko e hiva, ko e ua e lēsoni. Ua ia ʻi he ʻIpiseli 2 Kolinitō, ko e 5 ʻo e vahe, ʻoku lōloa ki he vahe ko eni, te u lau pē mei he 17 ʻo e veesi ki he ʻosi. 2 Kolinitō vahe 5, veesi 17 ki hono 21, ʻa ia ʻoku pehē ʻe he folofola. Ko ia, kapau ʻoku ʻia Kalaisi ha taha, ko e tokotaha foʻou ia. Mole atu e ngaahi meʻa motuʻa, vakai, kuo hoko ʻo foʻou e meʻa kotoa pē. Pea mei he ʻOtua ʻa e ngaahi meʻa kotoa pē, ʻa ia naʻa ne fakaleleiʻi ʻa kitautolu kiate ia ʻia Sīsū Kalaisi. Pea kuo ne tuku kiate kimautolu ʻa e fakamatala ʻo e fakalelei. Koeʻuhi naʻe ʻia Kalaisi ʻa e ʻOtua ʻo ne fakaleleiʻi ʻa māmani kiate ia, ʻo ʻikai lau kiate kinautolu ʻenau ngaahi faihala. Pea kuo ne tuku kiate kimautolu ʻa e fakaongoongo ʻo e fakalelei. Pea ko eni, ko e kau faifekau ʻa kimautolu koeʻuhi ko Kalaisi, ʻo hangē ʻoku fakakolekole ʻa e ʻOtua ʻiate kimautolu, ʻoku mau kole ko e fetongi ʻo Kalaisi, mou fakalelei mo e ʻOtua. He naʻa ne ngaohi ia, ʻa ia naʻe ʻikai haʻane angahala, ko e feilaulau ʻi he angahala koeʻuhi ko kitautolu, kae hoko ai kitautolu ko e māʻoniʻoni ʻa e ʻOtua ʻiate ia. Ko e veesi tolu, tolu pē ʻo e himi. Ko e nounou. Ko e tolu ʻo e himi, ko e nounou. He ko e tupuʻanga ʻo hotau ʻOtua, tau tuku kolōlia ʻi hono ʻaloʻofa. Tolu ʻo e himi, ko e nounou. He ko e tupuʻanga ʻo hotau ʻOtua, tau tuku kolōlia ʻi hono ʻaloʻofa. He ko e tupuʻanga ʻo hotau ʻOtua, tau tuku kolōlia. He ko e potoʻanga ia ki he halaia, ka ko e maamaʻanga ia ʻi he kolōlia. He ko e potoʻanga He ko e Tamai ia ʻoku ne ʻaloʻofa, ʻi he haʻu ʻa e monūʻia mei he ʻAfiona. Pea ko e ua pē ʻo e veesi. ʻA ia ʻoku pehē: Ko e māhina ni, ʻe ʻiate kimoutolu ko e kamataʻanga ʻo e ngaahi māhina. ʻE ʻiate kimoutolu ia ko e ʻuluaki māhina ʻo e taʻu. Ko e veesi mai loa. ʻE tika ai ke fakahā ki poupou. Maʻu ʻaki ʻalofasia. Pea mo e loto fakafetaʻi ʻi he fakahā ʻamanaki ʻa e ʻEiki. Pea tau aʻu mai ki he Sāpate ʻuluaki ʻo e 2026. ʻOfa ʻa e ʻOtua, kuo tō ai e veesi ko ia ʻi hono ʻuluaki Sāpate ʻi he ʻuluaki māhina ʻo e ngaahi māhina, pea ko e ʻuluaki ia e māhina ʻo e taʻu. Ke fai meʻa ʻaki. Fakatulou atu pē. Pea mo e fale ʻo e tama Pilinisi Kalauni, pea pehē ki he taʻahine Pilinisesi Kalauni. Kuo fai pē meʻa ʻe Hamatau, kuo ʻosi ako, ʻo ako loto ʻe au ʻa e taimi tēpile ʻo Tīsema. Kuo hoko ia ʻo pehē. Ko e meʻa fakamahalo ia. Ko e meʻa pango pē, ko e ʻikai ke moʻua ha meʻa ke feau ʻaki ʻa e koloa lelei lahi ʻoku tau ʻinasi ai he taimi kotoa pē. Pea ka neongo ia, ʻoku ʻi ai e tokotaha naʻe ʻeke ki ai, ko hai hoʻo fānau ʻoku ke ʻofa taha ai? Naʻa leo he tangataʻeiki ʻo tuhuʻi ʻa e tokotaha ʻoku ʻofa taha ai. He foʻi toko nima. ʻOku makehe ʻene ʻofa. Ka pehē ange leva e fehuʻi, hā ke ʻofa ai ki he tokotaha ko ia, ʻikai ki he toko fā, ko e toko taha. Tala e tangataʻeiki, koeʻuhi he siʻi mamahaki. Siʻi mamahaki ia. Mālō ʻaupito hono pului e masiva ʻo hiku langi e fiefia mo e kolōlia, ʻo fakatautau honau manava ʻi he afi taulalo fai ʻe he. Pea pehē pea ʻa e ngaahi ʻaho. Ko e leo pē ʻa Tīsema ʻo ʻilo. ʻAlu e pepa lōloa ki Sānuali. Pea ʻoku ou meʻa atu au, ko moutolu ia ʻoku mou papa muʻa pē. Tali hono ngaahi fatongia. He ko e ngaahi fatongia. ʻOku ou fakatulou atu ki he siʻi kau faifekau. Ko e ʻaho ni foki, ʻe vahe ʻe Sone Valu. Ko e ngaahi faiʻanga sākalamēniti. Pea, ko e tau vainga, fakaholo ngāue foki. Ko e meʻa pē ʻa houʻeiki, ko e meʻa ʻa e Palesiteni, ko e tau kamata tautolu, ko e tau taimi tautolu, ko e tau taimi. Ko e tau faʻahinga ʻulungaanga ia. Kapau naʻe ʻikai ke mou sio ai, tau sio ai ia. ʻOku ʻikai ke taimi uasia, ʻoku taimi ʻa e anga fakafeangai mahino. Ne maau pē ʻa ko e hiki ia. Pea ʻoku ʻikai pehē ia, ʻoku mou meʻa. ʻIkai. Ko e mahuʻinga ko ē ʻo e taimi. Mahuʻinga ʻo e taimi. ʻI he pō leʻo, ʻakau māʻoniʻoni ʻa e ʻOtua. Hono liliu e foʻi kope ʻia Noa, hono liliu e ngaahi puleʻanga ʻia Pelisasa. Ko hono liliu ʻo e moʻui fakafoʻituitui hono fakamaau ʻi he taimi kotoa pē, koeʻuhi ke fakafoki e tangata ki he moʻui māʻoniʻoni. Ke fakamaau tukuʻi ʻa e taʻu kuo situʻa. Pō leʻo. Ko e ʻaho ni, pehē ʻa e veesi, ko e ʻaho ni te u fokotuʻu ha foʻi kamataʻanga. Te u hanga ʻo fokotuʻu ko e māhina ko eni kiate kimoutolu ko e kamataʻanga ia ʻo e ngaahi māhina. Ko e taimi ʻoku tau muimuiʻi ai ʻa e ngāue ʻa e ʻOtua, ko e meʻa fakaofo ia. Ko e hanga ʻe he ʻOtua ʻo fokotuʻu ʻa e kamataʻanga maʻa ʻIsileli ʻi heʻenau ngāue pōpula taʻu ʻe 430, 430 ko ia. Aʻu ai ko ia ko ia. Fokotuʻu kimoutolu ha foʻi māhina foʻou. Ko e foʻi taimi ʻo e fakalelei. Ko e foʻi taimi ʻo e toe huke mo ʻamanaki. Mou hiva mai moutolu ia, mou ua atu malanga, ko e foʻi malanga. So, tala fakalaumālie e tau, ʻo ʻosi e foʻi malanga. Pea ko e tau, meʻa ko e tau tō, ʻe toki fou ia ʻanai, ke matu ke mai ko sākalamēniti. Ka pea lava na tō ko ʻosi tau meʻa tō. Ko e teu hanga pē ʻo fā. Ko e hā ko ē ki he taimi ʻo e sākalamēniti. ʻE muʻomuʻa ʻa e fale ia ʻo e Hope Church. ʻOsi pē ia. Pea ʻatā ʻa e hapatau ia mo kātoa ʻo fakafeʻao ka tau toki. ʻAlu ka ko tau vilo ko ia, mahalo houa ʻe tolu. Ko e meʻa ʻe ʻuluaki, lava pē malanga, lava pē ko e taimi fafanga, ko eni kuo fiemālie ke nau maʻu e sākalamēniti. Ka ko ʻene maʻu, ʻa e ko tau tolu. Fakamolemole pē ʻa matau, ka ua kātoa. Ko tau founga foki, ʻa tautolu mo au, ko e meʻa naʻe fai tau ngā. ʻOku ʻikai ke te liliu ia. Ko e meʻa foki ʻa ʻalu pē ia. Ko e lau ko e faʻahinga moʻui ʻoku ʻikai ke toe ʻai ke fihi. Ko e sio ko e tau pē ʻo ʻalu ki ko e transparency, ē? ʻIkai ke toe fakakaukau ia ʻo pālangi, ko e meʻa pē ʻoku ʻai ko e meʻa. Ka ko ʻE ʻiate kimoutolu ko e kamataʻanga. ʻOsi tāpuni e taʻu kuo ʻosi, tala leva ʻe he ʻOtua tau mai. ʻE tau he foʻi māhina ko eni. Ko e kamataʻanga. Ko e kamataʻanga ʻia Sēnesi 1, veesi 1. ʻI he kamataʻanga. Naʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo ngaohi ʻa e langi mo māmani. Sio, ko e kamataʻanga, ko e meʻa ia ʻa e. ʻA e ngaohi e meʻa kotoa pē langi, pea mo māmani. Ko e ʻOtua. ʻUluaki ʻaho, naʻe malanga ai e kau faifekau vāhenga. ʻUluaki, folofola ke maama. Ua, folofola ke ʻi ai e ʻatā ke vaheʻi ʻaki ʻa e vai ʻo ʻolunga mo e vai ʻi lalo. Tolu, folofola ke fakataha e vai, ke fakataha ai, ko e fonua ai, ke fakataha. Fā, ko ʻene hanga ʻo fokotuʻu e laʻā, māhina, mo e fetuʻu. Nima, fakanaunau, ono, ngāue tangata. Ka ko e meʻa naʻe ʻasi ai. Pea ʻafio ia ki ai kuo lelei. Foʻi ngāue kotoa pē, ngāue kotoa pē, ʻosi ko ia pea ʻafio ki ai. Hangē ha taha ʻoku ne nofo ʻo re-examine what had been done. ko e tokotaha maʻu, maʻopoʻopo, in order, everything. ʻOku ʻikai ke hangē ha ʻotua tamapua ʻai noa pē. Ko e kamataʻanga ia. ʻAu ia kātoa. Pea ko hono tala eni ki he kāinga, sai. Mou ō mai ki heni, ke tau hanga ʻo kamataʻi ʻa e foʻi māhina kamataʻanga. ʻA ia ko hono fakatātā eni. Kuo teu ai ʻa ʻetau ʻohoʻoho. Naʻe tala atu ʻetau lēsoni, Tokonaki ha kiʻi lami taʻataha, haohaoa ʻaupito, ʻaupito. Mei he ʻaho 10 ki he ʻaho 14, pea fai leva ai ʻa e kātoanga ʻo e Passover, ē? Ke ʻi ai e ngaahi fakakaukau, ko e the moment of the judgment of God through the Egypt and the Israelis. At the same time, the other people crying, and the other people, on the other hand, they were very happy. So, ko e meʻa ʻe ʻasi. Ko e lolotonga ʻo e fakaʻauha ko eni ʻe ʻIsileli, te u hanga ʻo fokotuʻu heni hamou kamataʻanga. Te u fokotuʻu heni hamou kamataʻanga. Mei he hā, pea mo hoʻomou, mou ʻi he pōpula. Ko e pō ni, ko e pō ʻo e deliverance. Ko e redemption. Ko hoʻomou, ko e toto naʻe vali ʻaki, ko e fakalelei. Ka ko e foʻi lea mamafa ʻaupito, ʻaupito, ʻaupito ʻi hoʻomou hiva. Fai pē ʻe he ʻOtua ʻi he lami Pāsova, naʻe fehuʻi ko ē ʻe ʻAisake. Takanai ko fē lami, ʻi laulau, talaange ʻe ʻEpalahame, ʻi tokangi ha meʻa, ʻe tokonaki ʻe he ʻOtua ʻa e lami. Pea naʻe ʻasi ʻa Sīsū naʻe pehē leva ʻe Sione Papitaiso, vakai ki he Lami ʻa e ʻOtua, ʻoku ne ʻave ʻa e angahala ia. ʻOku anga fēfē ʻa e ʻekoʻeko mai ʻa e talanoa ʻo e Fuakava Motuʻa ki he Fuakava Foʻou ʻi Sīsū Kalaisi. Ko e kamataʻanga, ko e faingamālie foaki ʻe he ʻOtua ki heʻetau moʻui. ʻE lau ʻe ʻAisea he malava. Kuo taimi ni tau nunginungi mai ʻa ʻetau sino. Ko e taimi ko ē naʻe ngaohi ai ʻe he ʻOtua e meʻa kotoa, kotoa pē, pea ko e vahe ʻuluaki, ko e vahe tolu, tō ʻa māmani. ʻE tō, ko e great fall ʻi he ʻuluaki tangata. Tō ko ia, ʻe hanga leva ʻe he ʻOtua ʻo fokotuʻu ʻa e teuteu ki ha foʻi ʻaho te ne hanga ʻo foaki ai ʻa e māhina kamata, ʻa e māhina foʻou ki he faʻahinga kotoa. ʻAsi ia he Fuakava Motuʻa, ʻe tuhu mai ia ki he Fuakava Foʻou. Sai, ngāue kātoa ia. ʻOku pehē ʻe Paula ʻi 2 Kolinitō, ka ʻoka ʻi ai ʻia Kalaisi ha taha, ko e fakatupu foʻou. In Christ, we are new creation. Pea ko e fakatupu foʻou, pea ko e fanauʻi foʻou, talanoa ia ʻe Nikotīmasi ʻia Sione 3. Pea ko e talanoa lahi. Talanoa lahi. He ʻoku ʻi ai, ʻe ke ʻi ai ha kiʻi konga ai ʻe fai ʻe ha tangata. ʻOku fai kotoa ʻe he ʻOtua from the very starting point to the end. ʻA e meʻa ko e fanauʻi foʻou. Pe ko e meʻa ko e toe fāʻeleʻi, pe ko e maʻu faingamālie, pe ko e fakamolemole angahala, ʻo e fakatonuhia, he ʻoku huʻu ia meia Sīsū, he kolosi, mo e pekia, mo e toetuʻu, ʻo tuʻu ia he moʻui taʻengata, ʻikai ke kau ai. ʻOtua ʻo ʻasi ai ʻa e meʻa ʻoku fai. Ko e Fuakava Foʻou, ʻosi teuteu ʻe he ʻOtua ʻa hono ʻave tofu ʻe taha ʻo fakataumuʻa ai he moʻui taʻengata. Pea mo e tui tānaki kiate kitautolu. Ko e tokotaha pē ʻa e Laumālie ʻoku foaki mo e tui ko ia ki ai. ʻOku ʻikai pē ke hanga ʻo tui fakalaumālie. ʻIkai tui pē. Ko e meʻa ʻe foaki pē ai. ʻA e meʻa kotoa, kotoa, kotoa. He ko e fanauʻi ʻi he vai mo e Laumālie. Ko e kakano, ka ko e Laumālie, ko e meʻa ia ʻa e ʻOtua. Meʻa ia. ʻOku fēfē ʻa e hoko ʻa e kamataʻanga ki he tangata ʻoku tui mo falala ʻOtua? Pea ko e tefito pē ʻoku vete ai kitautolu, fōfula ʻo e angahala mo e mate, ke tau sio ki he moʻui taʻengata ʻi he kelesi ʻa e tangata. No human effort in that. Ko e kelesi, ko e meʻa ia ʻa e ʻOtua. Kapau te ke ko e, ka te ke au e hā. Te ke ko e wai he. Ka te ke au e hā. Ka lahi o ai. Ka ko e ʻaho ni, ko e tuku kiate kimoutolu ʻi he māhina, māhina. Māhina kamata. Ko e kamata ʻo e ʻitāniti ʻoku tuʻu ki ai ʻo tali, ka te lue ai ki he matapā. Te u pehē te u tau mate. Ka tau lue hake. ʻOku ou fakamālō atu ʻaupito. Mālō e ngāue. Pau ʻalu ki Tonga toki, he toki meʻa fakaʻamu ko e pela. Ka neongo ia naʻe matuʻuaki ʻe hono mahuʻinga ʻa e kanoʻi tama kotoa pē. Sio ko hono fiefia. Koeʻuhi kuo lahi ʻa e ngaahi matapā ʻo fā, fonu. ʻE hāʻele ʻa e, hāʻele ʻa e. Ia mo, ia nau mai mo e loto. Ka mau sio. Takona ai. Ko e tau fanga kiʻi māfana ʻoku feʻunga pē mo e lalo matapā. Ka nau ka fai leva ha tō fatongia, feohi, tāpena. Nau ko fita, he mālō, ʻa e afi mai, ʻa e tāpuaki pehē. Ka ko e taimi ʻoku afe ai e ʻEiki, ʻia koe ʻoku ngāue e matapā, tau. Lau e meʻa kotoa pē, musu, liʻaki, lau, ko e lau kotoa. ʻI heʻetau ʻilo, fai fakamoʻui ʻa e ʻOtua. Mālō e tokanga ki he lotu. Mālō e tau ki he lotu. Ko e meʻa pē ia, ko e toutou mālō lotu pē, haʻu ki he lotu, haʻu ki he lotu. Ko e tokoto pē, ʻikai ke ala ka tae ʻi he lotu mai. Ko e Sāpate ʻuluaki. Ko e fala e ʻOtua ʻaki ʻa e ʻohomohe ʻo e tongi ʻo e Pāsika. ʻOhomohe tapu ʻa e ʻEiki Sīsū Kalaisi. Fai eni ʻo fakamanatu. Tau toki hili foʻou ʻi he langi. Pule ʻa e Tamai. Ka ke kamau leva meʻa ko eni. Ko e meʻa eni naʻe fala ʻa e matapā ʻo e moʻui ʻe ʻofa ʻa e ʻAlo ʻo e ʻOtua, ka foki kitautolu mei he mole ʻa e ua kātoa. Ko ia, mālō ʻaupito hono ua nei. Fai leva e lau e ʻū tōtō e tapu sākalamēniti, pea ko ʻene faingamālie ʻuluaki pē, pea ʻoange ia maʻa e houʻeiki, ko e lau meʻa atu pē, fakatapu ke hoko atu kitautolu ia ke lōloa. Ko ia ʻoku fakamālō lahi, tau, mālō ʻaupito. Siʻi fakataulaki mai e Sāpate, talamonū, ʻo ʻalu taʻu. Koeʻuhi ko e fatongia mahuʻinga mau nofo pē ʻo telinga mo mau ongoongo. Ko e hā, ʻe kau hako. Fakamolemole, tau ngata mea. Ko e fā mau tanu. Te u ʻi he fā he ʻaho kotoa. Toʻo kiate au ʻAlā, ʻOtua ʻaloʻofa. Fā mau tanu. Te u ʻi he fā he ʻaho kotoa. Toʻo kiate au ʻAlā, ʻOtua ʻaloʻofa. ʻOtua Māfimafi, ʻOtua Taimi ʻAliki, ʻOtua Huohuafa. ʻIo, ko ʻemau Tamai ko Hēvani, mau tokoni hoʻo fānau, mau fakafetaʻi pea mo mau fakamālō atu. Mālō muʻa e ʻofa pea mālō hoʻo tauhi. Fakamālō atu he lelei kotoa pē. Fakamālō atu he folofola kuo mau ʻinasi ai he ʻaho ko eni. Kau ki homau tupulaki foʻou, kamata e fononga ʻa e taʻu ko eni. Fakafetaʻi ʻEiki he ʻofa mo e tauhi. Talamai pē ʻa e langilangi, e fiefia, fakafetaʻi maʻu pē homau laumālie. Sai tuku e kau tapa mo e kole. Lelei kotoa pē, hangē ko e fakamoʻoni ʻa e houa. Hopo mālie pē ʻapi ko Selusalema. Mālō e ʻofa mo e fakafetaʻi kei laumālie lelei pē ʻa e Taʻahine Pilinisesi Sinaitakala. Mai, taʻahine ʻa e fānau Fuifuilupe ʻo Masi. Mau fakafetaʻi ʻoku lelei pē kātoa mo ha matakole. Fakafetaʻi ʻoku mālie pē ʻi he potu ngoue. ʻIo, ʻoku fakamālō mai pē ni mālōlō. Mai ki ai, ki he kau faifekau. Kamata Sefata, kau fineʻeiki faifekau ʻo e siasi. Fānau e tangata ʻi he fefine. ʻA e talavou mo e finemui, mai mau fānau. Mau fakafetaʻi mālō ʻEiki, ʻi he ʻofa mālō e tauhi. Fakamālō kau ʻEiki tangataʻeiki pule ʻo e vahe fonua. Kotoa ki hoʻo folofola. Ko ʻemau lotu pea mo e kole ʻEiki. Hiki ʻo e feilaulau fakafetaʻi he houa. Ko e kei ʻamanaki ʻEiki mau fakahoko e sākalamēniti. Ko ʻemau kole pē ia ho ngaahi tāpuaki. Ka te mau fakakoloa mei langi na. Fai e ngāue kotoa pē ke ʻalu ai pē Sihova e langilangi. Ka ngaahi fatongia ʻa e foʻi mau lova tuku atu ʻa e nima māfimafi ʻo e ʻAfiona. Ke taulalo ke lotu pē mo ʻemau hū, huafa pē ʻo e ʻAlo ko Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Ko e kelesi ʻo hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. lahi, kae ke taʻengata. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Ko e mita 468, 416, mita 468. Ke lau hiva fiefia ʻi he ʻofa ʻa e ʻOtua, ʻa e hala kuo aʻu ki he matapā. Tau ikuna, kuo hao ʻa e fononga, 416, mita 468. Tau hiva, ke tau hiva fiefia ʻi he ʻofa ʻa e ʻOtua, ʻa e hala kuo aʻu ki he matapā. Tau ikuna, hao ʻa e fononga. ʻE kakai kotoa pē naʻe pau ke mate, kole ia ʻe tauhi ngoue. ʻE ʻOtua, fiefia ʻa e kakai angahala. Hūfekina kitaua ki he ʻOtua. Ko e ʻakau taʻefua, ʻe feinga ke ʻaonga. Kau faifekau, kae ʻumaʻā e kau fineʻeiki, kau setuata, pea mo e siasi. Mālō e ʻofa ʻa e ʻOtua. Mau fakafetaʻi, mālō, mālō pē homau fonua masiva. ʻIlo ko e sio lelei ʻa e meʻa ʻafio. Mālō. Ono kae ʻumaʻā e taʻahine kui mo Tanasi Fautuau. ʻA e tama Pilinisi Kalauni, mo e taʻahine Pilinisesi Kalauni, pea mo hona fale. Mālō. Fale Tupou, mau fakafetaʻi mo fakamālō atu ki he ʻAfiona. Mālō ʻaupito ʻoku meʻa lau mai pē tama Palēmia, mo e puleʻanga foʻou. Mālō ʻoku lau mai pē ʻo mālō e fonua, tāpale ʻo fakamonūʻia. Mālō ʻoku lau mai kau taki lotu, lau mai Palesiteni. Kae ʻumaʻā e ʻAngi mo Tuʻutuʻuni, kae ʻumaʻā e ʻaho ni, ʻe Talēkita Pule, Sekelitali Lahi, pea mo e Pule ʻo Tonga ʻEiki mo e kau pule kotoa. ʻOku mau tuku atu ki he ʻAfiona ʻetau ngāue pē. ʻIo, ko atu Laumālie, ko ia ʻetau masiva. Mālō. ʻI loto ʻiate kimautolu ke mau aʻusia ʻa e ngaahi tāpuaki fakamonūʻia ʻe tō mai mei he ʻofa ʻa e ʻOtua. ʻIo. Mo e langa mo e tafetonga finangalo ʻo Hoʻo ʻAfio, ʻe tali ʻemau lotu mo e ui Kalaisi Sīsū ko e ʻAlo. ʻĒmeni. tau hē kotoa pē ʻo hangē ko e fanga sipi, tau kotoa pē ki hono hala, ʻi he fakatahaʻia ʻe Sihova ʻa e hia ʻatautolu kotoa pē. Naʻe lavea ia koeʻuhi ko ʻetau ngaahi angahala, naʻe fakamoʻui ia koeʻuhi ko ʻetau ngaahi hia. Naʻe ʻiate ia ʻa e tautea koeʻuhi ke tau fiemālie, ʻi hono ngaahi kakau moʻui ia. ʻI he ʻaho 9 ʻo e feituʻu laʻā, naʻe tangi leva ʻa Sīsū ʻo pehē, ʻIlai, ʻIlai, lama sapakatani? Ko hono ʻuhinga, Ko hoku ʻOtua, ko hoku ʻOtua, ko e hā ʻoku ke liʻaki ai au? Naʻe tangi leva ʻa Sīsū ʻo ne pehē, Tamai, kuo tuku hoku laumālie ki ho nima. Hili ʻene lea pehē pea pekia ia. Pea pehē ʻe ia, Ko hono ngataʻa ia, pea punou hono fofonga ʻo tuku hake hono laumālie. He naʻe lolotonga ʻetau vaivai ʻaupito, pea pekia ʻa Kalaisi ʻi he kuonga tuʻutuʻumālie koeʻuhi ko e taʻelotu. Ka kuo fakahā ʻe he ʻOtua ʻene ʻofa kiate kitautolu ʻi he meʻa ni, ko ʻetau angahala kitautolu, naʻe pekia ʻa Kalaisi maʻatautolu. Ko hai ʻoku ne fakahalaia? Ko Kalaisi ia naʻe pekia, ʻio, pea kuo toe tuʻu hake, ʻa ia ʻoku nofo ʻi he toʻomataʻu ʻo e ʻOtua, pea ʻoku ne fai ʻa e hūfekina maʻatautolu. He ʻo ka mou kakai ʻa e mā mo inu ʻi he ipu ni, ʻoku mou fakahā ai ʻa e pekia ʻa e ʻEiki kae ʻoua ke haʻu ia. Ke mamaʻo mo ʻaoa e folofola, ka ʻi he ʻakau ʻo hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻa ia kuo tutuki ki ai ke mate ʻa māmani kiate au mo au ki māmani. He naʻe ʻikai tuʻutuʻuni kitautolu ʻe he ʻOtua ki he houhau, ka ke tau maʻu ʻa e fakamoʻui ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻa ia naʻe pekia koeʻuhi ko kitautolu. Koeʻuhi ʻoku mou ʻilo, naʻe ʻikai hue kimoutolu mei hoʻomou moʻui taʻeʻaonga, he talatupuʻa mei hoʻomou ngaahi tamai ʻaki ʻa e ngaahi meʻaʻau ʻo e siliva, pe ko e koula. Ka ʻi he taʻataʻa māʻolunga ʻo Kalaisi, hangē ha lami taʻe hano ʻila, pea taʻe hano mele. He ko e angahala ha taha pē ʻo hotau Fakalelei ki he Tamai ko Sīsū Kalaisi ko e māʻoniʻoni. Ko e feilaulau totongi ia ʻi heʻetau ngaahi angahala, pea ʻikai ʻatautolu pē ka koeʻuhi ko māmani kotoa pē. Pea ka tau ʻeva ʻi he maama, he ʻoku ʻi he maama ia, ka tau feohi mo ia. Pea ko e taʻataʻa ʻo Sīsū Kalaisi ko hono ʻAlo, ʻoku ne fakamaʻa kitautolu mei he angahala kotoa pē. Ko e moʻoni, tā moʻoni eni, ʻoku tā mo e kakai kotoa pē ke maʻu ia, naʻe hāʻele mai ʻa Sīsū Kalaisi ki māmani, ke fakamoʻui ʻa e kakai angahala. Ko hono fungani ia. Ko e 418. 418 ki he ʻOtua. Ko e Ke hiva kia Sihova ʻi heʻene ʻaloʻofa, ʻo ne tofa ʻa e hala tautuʻu, 418, tau ke hiva. Ke hiva kia Sihova ʻi heʻene ʻaloʻofa, tofa ʻa e hala tautuʻu. ʻOku mau kole ke ʻaloʻofa tali utu mai ʻa e ʻAfiona. Ko e siasi ʻoku kātoa ke fakamanatu ʻa e talaʻofa. ʻOku hā he folofola ke fai ʻe māmani kātoa. Ke sino toputapu ʻo e ʻAlo ʻoku taʻataʻa ʻo fakalaloa. Naʻe tukutuku e Pāsova ʻa e ʻEiki mo e kau ākonga. Naʻa mau maʻu haohaoa, mahuʻinga mo maʻongoʻonga. Ka mau ka maʻu pea fakaʻaonga ke matafeʻuli hono kotoa. Ka mau nofo ʻi he ʻAfiona, teu ki he ʻaho ʻo e talaʻofa. ʻOku mau kole atu ʻEiki, tali ʻa e lotu vaivai. Manatuʻi ʻa houʻeiki ʻoku lotu pea tōtōʻi. Fai hoʻo fakaongo mo lelei ʻi he malu mo fakamoʻui ʻa e ʻAfio ko homau Tuʻi. ʻE ke foaki ha mālohiʻanga mo fakakātaki pea mo e ʻofa moʻoni. ʻE pule ʻa ho kakai mo kinautolu kuo ke fili ke fai ʻene tuʻutuʻuni. Foaki ʻa e melino mo e tui, ke mau fakamālō lelei. Kau pea fai kovi kae ʻofa ho loto moʻoni. Ko e maʻuʻanga ʻemau moʻui, teu ai ki he ʻaho lahi. ʻE Tamai Tuʻa Angalelei, ko e Tuʻi ʻo e ngaahi ʻunivēsi. ʻOku mau ʻamanaki lelei tuʻunga ʻi hoʻo palōmesi. ʻEiki, foaki mai ha kelesi ki he kau faifekau ʻo e kosipeli. Toka mai hoʻo meesi ki he lotu ʻoku fai he fale. Ko e maʻuʻanga ʻemau lelei pea tau feohi he nofo ko eni. ʻOmi ha ivi ke tekeʻi ʻa e fili mālohi ʻi heli. Mau ikuna mo Hētesi kae maʻu ʻa e ʻamanaki lelei he toto naʻe tafe ko e fauliteni. ʻE Sihova ʻemau Tamai ʻoku ke ʻafio he ngaahi langi. ʻAloʻofa pea ke fofonga mai ʻo tali ʻemau lotu vaivai. ʻE maʻa te mau kai, mo e uaine te mau inu ai. Ka mau ka maʻu ʻaloʻofa mai, pea ke foaki ha tāpuaki. Ke maʻa ʻa e sino angahala ni he sino toputapu naʻe foaki. Pea mo e taʻataʻa naʻe fuaʻi pea te mau fai teu mai ki he ʻaho lahi ʻo māmani. ʻOku mau fakafetaʻi ʻEiki koeʻuhi pē ko ho kakai kuo nau hiki he nofo ni he manavahē pea mo tui. ʻAmanaki lelei foaki ʻEiki ha mālohi pea te mau faʻifaʻitaki. Ke ngata ange ʻenau tui ke mau fakatalelei ʻi ho puleʻanga ʻi hēvani. Fai ʻe Tamai koeʻuhi ko Sīsū Kalaisi ko homau Fakalelei mo homau Huhuʻi. ʻĒmeni. Siʻi nofo hake. ʻE kāinga ʻo feinga ʻo e ʻEiki kuo mou fakataha mai ki heni, kuo mou ongoʻi hoʻomou kovi mo e faihala ki he ʻEiki. Mou feinga ki he moʻui, pea mou feʻofoʻofani mo homou kaungāʻapi, fāmili mo homou kaungāʻapi. Mou ʻunuʻunu mai he lotu tui pea maʻu ʻa e sākalamēniti. Ke maʻa pea ʻosi ʻa e ʻuli mo e kovi ʻo māmani. Kae muimui ki he ʻEiki, fai ʻene tuʻutuʻuni, mo ʻene folofola māʻoniʻoni. ʻE mou vete ʻi he ʻaho ni, ʻi he lotolotonga vaivai, ʻo mou kau ko hono fai ki he ʻOtua Māfimafi, ʻi hoʻomou tui, ʻi hoʻomou tui pea muimui ʻi he lotu. ʻE ʻOtua Māfimafi Lahi, ko ʻemau Tamai ʻoku ʻi he langi, mo Sīsū Kalaisi ne foaki ʻi he kovi hulu ʻa māmani. Kuo lahi fau e fakamamahi ʻi he finangalo ʻo e Māfimafi. ʻE Tamai, ʻoku mau fakafetaʻi naʻe ʻikai te ke huaʻi mai ʻa ho houhau ki māmani. Pehē kuo mau ʻauha ai. Ka ko ho ʻAlo naʻa ke foaki ʻo ne ʻai e kakano angahala ni ke fua e hia ʻa e tokolahi. Naʻe tautea ia mo taaʻi, ʻanuhia mo nau lumaʻi. Naʻe manukia pea liʻaki, hiki ʻo tutuki ʻo pekia. Ko hono sino naʻa ne foaki ko e meʻakai maʻa māmani. Ko e taʻataʻa ena naʻa ne tulaki, inu mei ai ʻa hono kakai. Ko e fakamanatu ʻo ʻene mamahi. ʻE Sihova, ke ke ʻofa mai. Ngalo he taʻataʻa naʻe huaʻi. Kovi kuo ʻosi hono fai. Ka Kae fakafoʻou e fuakava ni. Ke mau vete mo liʻaki ʻa e kovi ʻo e nofo māmani. Kae fai ho fakalāngilangi. ʻO fakahikihiki ʻa e Tamai. Ke mau teuteu ki he langi. Tuʻunga he taʻataʻa ʻo e Lami. ʻĒmeni. Te u lau atu mo e ngaahi kupu lotu ko eni. ʻEiki, ʻoku mau fakamālō hoʻo ʻofa ʻi he tō ki lalo. Māmani naʻe pau ke motu ko e ngāue ʻa e fili fakapō. Maumauʻi ʻa e lao, ʻa e holi tuʻa ʻa e kakano. Kākā ʻo e loto, tupu ai ʻemau hē holo. ʻI he meʻa ʻosi pea popo, Kalaisi ē, kuo ke hifo ʻo fai homau taukapo. Ko e maumau ʻo e sino ko e feingaʻi ke mau hao. ʻE lilingi mo e toto, ke ne fakamaʻa homau loto. ʻOatu hoʻo melino ke feohi mo ʻemau nonofo. Ke mau teuteu ʻi ho toto, ki he kolo mālōlō. ʻĒmeni. ʻE Sihova, ko koe pē ʻoku ke pule he moʻui mo e mate. ʻAloʻofa pea ke fakamolemole ʻemau ngaahi kovi kotoa pē. Ko māmani naʻe hē ko e ngāue ʻa Sētane. Ka ne tautea, tonuhia pē ko e taʻetui kiate koe. ʻE Tamai ē, pe ko e fē ha ʻofa naʻe hulu ʻo pehē. ʻOatu mai hono ʻAlo pele ke feingaʻi ʻemau mate. Sila, ko ʻene mate, hao ai Senitaile. Fua ʻa e hia ʻo ʻave, ʻikai ke ne kalo pē ʻaki. ʻE tautea, naʻe hulu pehē, tautea toto he ngoue. Pea fua e kolosi ki Kalevale. Kātaki ʻo aʻu ki he mate kae hao ʻa māmani kotoa pē. ʻĒmeni. Ko e lotu fakatapui. ʻE ʻOtua Fungani-Angatonu, ko koe ʻa e Tuʻi taupotu. Mau tau hū fakatapui kimautolu, fai he huafa ʻo Sīsū, ko homau ʻEiki tonu. Kuo huki poto toputapu ko ʻemau lau feilaulau. Kuo ʻafio toʻomataʻu, ʻo ne fai ʻa e moʻui hū. Ko ho sino ne maumau, mo ho toto naʻe taua. ʻOsi foaki ʻe Sīsū maʻu ko e fakamanatu ʻo e pekia ʻi he ʻakau. ʻE ʻOtua, tali ʻemau lotu mo e kole ʻoku fai atu. Ke mau fakamaʻu ʻa e sino tapu mo e toto ʻo e fuakava foʻou, fakamaʻa ai kimautolu. ʻOhi hoʻo fānau, pea maʻu ai ʻa e monū ʻi he ʻaho ʻo e fakamaau. ʻE ʻOtua Māfimafi, ko ʻemau Tamai ʻoku ʻi hēvani, ʻi hoʻo ʻaloʻofa lahi ne foaki mai ʻa Kalaisi, ke ne kātaki ʻa e mamahi pea ne pekia ʻi he kolosi. Naʻa ne foaki ʻene moʻui ko e huhuʻi ʻo māmani. Ko e fuʻu totonu fakalelei ki heʻemau ngaahi faikovi. Tohi he kosipeli, ʻEiki, ko hoʻo tuʻutuʻuni he pō ʻo e lavaki. ʻI he fakafetaʻi, toʻo ʻa e maau tofitofi, ʻo tuku atu ke nau kai, mo e ipu uaine ke nau inu ai. Mou faʻa fai ʻa e meʻa ni, ʻo kapau ka hāʻele mai, te te tau inu foʻou ai he puleʻanga ʻo e Tamai. ʻĒmeni. ʻIo, mālō. ʻOi. Hiva ʻe tatau 448. 448. Mita nounou, kei kalanga ʻa e lavea ke haʻu ʻa e fie inu he vai maʻa, 448, mita nounou. Kei kalanga ʻa e lavea ke haʻu ʻa e fie inu he vai maʻa. Sino tapu ʻo hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Naʻe foaki koeʻuhi ko koe. Ke fakamoʻui ho sino mo e laumālie pea ke maʻu e moʻui taʻengata. Tau ʻi he kai. Fakamanatu e pekia ʻa Kalaisi koeʻuhi ko koe. Kapau ʻoku ʻi ai ho loto tui ke fakafetaʻi. Ko e taʻataʻa tapu ʻo hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, naʻe lilingi koeʻuhi ko koe, ke fakamoʻui ho sino mo e laumālie pea ke maʻu e moʻui taʻengata. Inu eni. Fakamanatu e ʻuluaki taʻataʻa ʻo Kalaisi koeʻuhi ko koe. Maʻu ia ho loto tui pea ke fakafetaʻi. Ko e taʻataʻa tapu ʻo hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, naʻe lilingi koeʻuhi ko koe, ke fakamoʻui ho sino mo e laumālie ke maʻu e moʻui taʻengata. Inu eni ko e fakamanatu. Naʻe ʻuluaki e taʻataʻa tapu ʻo e ʻEiki koeʻuhi ko koe, maʻu ho loto tui pea ke fakafetaʻi. Ko ia ko eni tuʻu he taimi ni, matau kātoa, kuo lava ʻa e ʻinasi ʻoku foaki mai ʻe he ʻEiki. Koeʻuhi ko hono kakai mo e fatongia kiate kitautolu. Ko e ʻofa naʻa ne fai, talu mei he kamataʻanga ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni. Pea ko ia, hangē ko e meʻa naʻe fakahā ʻanenai, ʻe tau hoko atu kitautolu. Mālō. Ko e kau kātoa ena, ʻi he lava mai. ʻI he kau. Mau ko tā atu e kau. Ko e kau ena, ʻi he lava kau, mau ko tā atu kātoa ʻi he kau tau e lava. Naʻe ʻuluaki e taʻataʻa tapu ʻo e ʻEiki ko e maʻu e loto tui pea ke fakafetaʻi. Sino tapu ʻo hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Kalaisi naʻe fakaʻuhingaʻi koe, ka mo e sino mo e laumālie ke maʻu e moʻui taʻengata. Ko ʻene kai, ko e fakamanatu. Naʻe pekia ʻa Kalaisi ko e ʻuhinga ko koe. ʻIo. Ka ko e loto tui, ko e fakafetaʻi. Sino tapu ʻo e Tamai ko Sīsū Kalaisi naʻe fakaʻuhingaʻi koe, ke fakamoʻui ʻa e sino mo e laumālie ke maʻu e moʻui taʻengata. Ko ʻene kai ko e fakamanatu. Naʻe pekia ʻa Kalaisi ko e ʻuhinga ko koe. ʻIo. Ka ko e loto tui, ko e fakafetaʻi. Sino tapu ʻo e Tamai ko Sīsū Kalaisi naʻe fakaʻuhingaʻi ko koe, fakamoʻui ʻa e sino mo e laumālie ke maʻu e moʻui taʻengata. Ko ʻene kai, ko e fakamanatu. Naʻe pekia ʻa Kalaisi ko e ʻuhinga ko koe, ko e loto tui, ko e fakafetaʻi. Sino tapu ʻo e Tamai ko Sīsū Kalaisi naʻe fakaʻuhingaʻi ko koe, fakamoʻui ʻa e sino mo e laumālie ke maʻu e moʻui taʻengata. Ko ʻene kai, ko e fakamanatu. Naʻe pekia ʻa Kalaisi ko e ʻuhinga ko koe, ko e loto tui, ko e fakafetaʻi. Sino tapu ʻo e Tamai ko Sīsū Kalaisi naʻe fakaʻuhingaʻi ko koe, fakamoʻui ʻa e sino mo e laumālie ke maʻu e moʻui taʻengata. Ko ʻene kai, ko e fakamanatu. Naʻe pekia ʻa Kalaisi ko e ʻuhinga ko koe, ko e loto tui, ko e fakafetaʻi. Mālō, mālō. Sino tapu ʻo e Tamai ko Sīsū Kalaisi naʻe fakaʻuhingaʻi ko koe, fakamoʻui ʻa e sino mo e laumālie ke maʻu e moʻui taʻengata. ʻIo. Ko ʻene kai, ko e fakamanatu. Naʻe pekia ʻa Kalaisi ko e ʻuhinga ko koe, ko e loto tui, ko e fakafetaʻi. Sino tapu ʻo e Tamai ko Sīsū Kalaisi naʻe fakaʻuhingaʻi ko koe, fakamoʻui ʻa e sino mo e laumālie ke maʻu e moʻui taʻengata. ʻIo. Ko e fakamanatu, naʻe pekia ʻa Kalaisi ko e ʻuhinga ko koe, ko e loto tui, ko e fakafetaʻi. Mālō. Ko e taʻataʻa tapu ʻo e Tamai ko Sīsū Kalaisi, kae maʻu e lotu ko ē. Ke fakamanatu e lilingi e taʻataʻa ʻo Kalaisi ko e maʻu e lotu ko ē, ko e fakafetaʻi. Taʻataʻa tapu ʻo e Tamai ko Sīsū Kalaisi, ko e lotu ko ē, ko e laumālie ke maʻu e moʻui taʻengata. Fakamanatu, e lilingi e taʻataʻa ʻo Kalaisi ko e maʻu e loto tui, ko e fakafetaʻi. Ko e taʻataʻa tapu ʻo e Tamai ko Sīsū Kalaisi, ko e lotu ko ē, fakamoʻui e sino mo e laumālie ke maʻu e moʻui taʻengata. Fakamanatu e lilingi e taʻataʻa ʻo Kalaisi ko e maʻu e loto tui, ko e fakafetaʻi. Ko e taʻataʻa tapu ʻo e Tamai ko Sīsū Kalaisi. Mālō, mālō. Kae maʻu e lotu ko ē, fakamoʻui e sino mo e laumālie ke maʻu e moʻui taʻengata. Fakamanatu e lilingi e taʻataʻa ʻo Kalaisi ko e maʻu e loto tui, ko e fakafetaʻi. Ko e taʻataʻa tapu ʻo e Tamai ko Sīsū Kalaisi, kae maʻu e lotu ko ē, fakamoʻui e sino mo e laumālie ke maʻu e moʻui taʻengata. Fakamanatu e lilingi e taʻataʻa ʻo Kalaisi ko e maʻu e loto tui, ko e fakafetaʻi. Ko e taʻataʻa tapu ʻo e Tamai ko Sīsū Kalaisi, kae maʻu e lotu ko ē, fakamoʻui e sino mo e laumālie ke maʻu e moʻui taʻengata. Fakamanatu e lilingi e taʻataʻa ʻo Kalaisi ko e maʻu e loto tui, ko e fakafetaʻi. Ko e taʻataʻa tapu ʻo e Tamai ko Sīsū Kalaisi, kae maʻu e lotu ko ē, fakamoʻui e sino mo e laumālie ke maʻu e moʻui taʻengata. Fakamanatu e lilingi e taʻataʻa ʻo Kalaisi ko e maʻu e loto tui, ko e fakafetaʻi. Maʻasea 3 pe 4, sai ko e nau, e nofo sea, kae ko e kae ko e mā. Te haʻu e kau faifekau feito, ko e kau faleiki. Sino tapu ʻo hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, naʻe foaki lotu ko ē ke mamoe e sino mo e laumālie pea ke maʻu e moʻui taʻengata, toʻo ʻo kai. Fakamanatu naʻe pekia ʻa Kalaisi ko koe, fafanga mei he loto tui ka fakafetaʻi. Sino tapu ʻo hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. pule ko. ʻOku ʻetau ngāue. Mālō. Hallelujah. Ke toe same ke ʻiloʻi ʻe he ngaahi puleʻanga.